Mikið hættu ástand að myndast á landamærum Sýrlands og Jórdaníu þar sem stríður straumur sýrlenskra flóttamanna enn að aukast. Sameinuðu þjóðirnar segja að 50.000 bíði örvæntingafullir eftir því að komast yfir landamærin og þeim fari hratt fjölgandi. Mörg hundruð þúsund hafa flúið átökin í Sýrlandi og stjórnvöld í Jórdaníu segja að bara á síðustu 5 dögum hafi meir en 10.000 flóttamenn komið yfir landamærin. Framtíð fólksins óráðin en á meðan stríð geisar í Sýrlandi reyna hjálparsamtök að halda í því lífinu í yfirfullum flóttamannabúðum. Steinun Björgvinsdóttir barnaverndarfulltrúi hjá UNICEF í Jórdaníu segir fæst að gera sér grein fyrir því hversu harðir veturnir geta verið á þessum slóðum. Náttúrulega bara mjög erfiðar aðstæður. Maður getur ímyndað sér að það er allt í lagi að búa í tjaldi ef að úti er sumarhiti og svona en á veturna það sem yfir nóttina að hitinn fer niður fyrir frostmark og fólk hefur ekkert annað heldur en teppi og þunna dýnu sem maður liggur á og það getur verið afskaplega kalt og sérstaklega fyrir lítil börn. Og tjaldbúðirnar taka ekki endalaust við fólki. Það í augnablikinu verið að að leggja síðustu hönd á nýjar búðir. Þetta eiga ekki að vera tjaldbúðir, heldur búðir með svona gámum það sem að fólk með búa í og það er alveg endi betra fyrir veturinn, þetta er á svona smá hæð, þannig að það mun ekki rigna inn eins og hefur gert í tjöldin. UNICEF á Íslandi með neyðarsöfnun í gangi vegna ástandsins. Sá peningur sem hefur verið safnaður hefur komið beint til okkar, bæði til okkar í Jórdaníu, einnig inn í Sýrland, Líbanon og Tyrklands og öll þessi aðstoð að fara til sýrlenska flóttamann og þetta skiptir rosalega miklu máli.